Hello guys, let's do some walking exercises with Habi. When papagayam, kadwak ni Habi nga agpagna ditoy Porta Baga, Baguio City. Okay guys, kasat aramiden nyo kini Habi yo. Husband and wife, mapanmot agpagna. Kasta ikanyo mo ti time ti bagbagiyo. Nga oray, bakit ken lakay tayon. Isada kayo apadami senior citizen, sa nagaputa senior citizen, ket saan kayon nga ag-date. Ken saan laeng nga idikal pasan ti kasar tayo nga mapantayo ag-date wenno agpasyar. Oray bakit ken lakayen? Mapantayo lata agpagna akadwa tayo ti asawa tayo. Tapno ti kasta ket agtalinaed anasinged ti tunggal maysa. Opo, yung closeness ng bawat isa ay hindi mawawala. Gaya ng sabi ko, hindi lang yung bagong kasal ang nag-date or namamasyal. Hanggang sa tayo ay tumanda na. Happy lang tayo guys para hindi ma-stress or ma-depress na kahit may karamdaman. We love each other till the end. Thank you for watching.